Fawr i Robin, mae bod yna ormod o goeddiadau yn y fan yna ar yr daflen, felly cofiwch mae paned wedyn, newch chi. Mi sonias di am hynny hefyd yn do. Nwn ni gael gair bach o weddi cyn i ni ganu'n hemyn gynta. A sôn am y grym yma. Y grym gurodd angau sy'n ein cynnal o hyd. Dyna ni'n dal yn y cyfnod yma wedi'r atgyfodiad, rhwng yr atgyfodiad a'r Pentecost, ac yn cofio am y grym yma sydd ar waith o'n plaid ni ac yn yn plis ni. Dewch i ni weddio. O Dduw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am dofal drosto ni. Yn diolch i ti am fedru bod yma yng nghwmni'n gilydd. Yn diolch i ti arglwydd am dydru garedd tuag ato ni yn y fan yma'r fath freintiau dyn ni'n mwynhau arglwydd. Gallu cyfarfod fel hyn mewn heddwch ac mewn lle sydd yn ddiddos ac yn lân ac yn helaeth i ni fedru cyflawni'n cenhadaeth yn y dref hon. Dyn ni'n dod â phawb ger dyfrondi sy'n brin o'n breintiau ni y bore yma arglwydd, sydd â chysgodion ar eu llwybrau nhw ac o'i blaenau nhw. Dyn ni'n gofyn i ti fod fel cysgod iddyn nhw arglwydd, yn ei diogelu nhw ac yn mynd gyda nhw ac yn sicrhau nhw o dy bresenoldeb ym mhob man. Bendithian hoedfa ni'n arglwydd, bendithian moliant, bendithian gweddio ni, ac o'r dy air ar yn cyfer ni. A dyn ni'n gofyn i ti bendithio'n cymdeithas ni yma, yng nghwmni gilydd ac yng nghwmni dysbryd glân, mwyn Iesu Grist. Amen. Amen. Rwan te gawn ni ganu yr emyn yma i gochwyn felly 359, deffro'n halon, deffro'n han, i ddyrchafu, clodydd pyr yr arglwydd glân, fanwyl Iesu. Da ni angen yn deffro'n siŵr, a dowch i ni ddeffro fel hyn mewn moliant. Diolch i Cyril a Margaret sydd wrthi y bore yma, 359. Deffro'n halon, deffro'n han, i ddyrchafu. Clodydd y pyr ar arglwydd glân, fanwyl Iesu. Ynom a fallu anef, am holl awydd, i glodfori a'i enwyr, andragowydd. Crist yw'n rhanwr, Crist yw'n hen, am hanwyl i feddiaeth wen, Crist yw mawyd. Crist anogoneddus nef, anherfanol, gledda farau gariadef, andragwyddo. Os gallwch chi weld y sgrin ac ymuno gyda ni, dwi am i ni ddarllen Salm 114 hefo'n gilydd. Salm sydd yn cofio be wnaeth Duw, cofio grym Duw yn y greadigaeth oedd ar waith o blaid i bobl. Y grym yma sydd wedi creu pob peth, sydd yn cynnal pob peth, sydd yn rhoi y gwynt a'r holl elfennau sy'n dod ynghyd yn y greadigaeth. Troi hwnnw mwyn cynnig iachawdwriaeth, ryddhad ac achubiaeth i'w bobl yn yr Exodus yna, allan o'r Aifft a thrwy'r Môr Coch. Felly os gallwn ni ddarllen hefo'n gilydd, Salm 114. Pan ddaeth Israel allan o'r Aifft, tŷ Jacob o blith pobl estron eu hiaith,
Daeth Jiwda yn gysegr iddo, ac Israel yn arglwyddiaeth iddo. Edrychodd y môr a chilio, a throdd yr Iorddonen yn ei hôl. Neidiodd y mynyddoedd fel hyrdot, a'r bryniau fel wyn. Beth sydd arnat fôr, dy fod yn cilio, a'r Iorddonen dy fod yn troi yn ôl. Pam fynyddoedd yr ydych yn neidio fel hyrdot, a chwythau'r bryniau fel wyn. Cryna o ddeiar ym mhresenoldeb yr arglwydd, ym mhresenoldeb Duw Jacob, sy'n troi'r graig yn llyn dŵr a'r callestr yn ffynhonnau. Pethau yna i gyd sydd yn cael ei defnyddio ac yn cael ei troi at ddibenion Duw ac yn cael ei troi yn yr achosion yna pan ddaeth cenedl Israel i mewn i wlad yr Aifft yn cael ei troi o'i plaid nhw i gyd. Mae'r un, a dyna dwi'n meddwl, ydy'r thema bore yma, mae'r un ydy'r grym yna, sydd ar waith o'n cwmpas ni ac yn y greadigaeth, i'r grym sydd ynom ninne hefyd yn Iesu Grist a'i atgyfodiad. Ac mae Paul yn diolch am yr eglwys yn Effesus, mae o dan amgylchiadau anodd, fel yr oedd o'n aml iawn ac yng ngharchar. Ac mae o'n sgwennu at yr aelodau'r eglwys yn Effesus. A mae o'n rhoi diolch amdanyn nhw. Ac mae o'n gweddi fawr iawn, helaeth iawn drostyn nhw, iddyn nhw gael, nid pethau dearol, ond iddyn nhw gael bopeth sydd gan Dduw i'w gynnig ar eu cyfer nhw ac i'r cwbl fod yn eiddo iddyn nhw ac iddyn nhw allu meddiannu hwnnw yn llwyr. Felly mae'r darlleniad yma'n dod o Effesiaid penod 1 a diwedd y benod. Am hynny, o'r pryd y clywais am y ffydd sydd gennych yn yr arglwydd Iesu ac am eich cariad tuag at yr holl saint, nid wyf fi wedi peidio diolch amdanoch, gan eich galw i gof yn fy ngweddiau. Am gweddi yw, ar i Dduw ein harglwydd Iesu Grist, tad y gogoniant roi i chwi yn eich adnabyddiaeth ohono ef, yr ysbryd sy'n rhoi doethineb a datguddiad. Bydded iddo leio llygaid eich deall, ach dwi'n i wybod beth yw'r gobaith sydd ymhlyg yn ei alwad. Beth yw cyfoeth y gogoniant sydd ar gael yn yr etifeddiaeth yma'n ei roi i chwi ymhlith y saint, a beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo, ond plaid ni sy'n credu. Gyrmuster hwnnw, a gyflawnodd yng Grym ein nerth yng Nghrist, pan gododd ef oddi wrth y meirw, a'i osod i eistedd ar ei ddeheulaw yn y nefolion leoedd, ymhell i'w chlaw pob tywysogaeth ac awdurdod a gallu ac arglwyddiaeth. A phob teitl a gair, nid yn unig yn yr oes bresennol, ond hefyd yn yr oes sydd i ddod. Darostyngodd Duw bob peth dan ei draed ef, a rhoddodd ef yn ben ar bob peth i'r eglwys. Yr eglwys hon yw ei gorff ef a chyflawniad yr hwn sy'n cael ei gyflawni ym mhob peth a thrwy bob peth. Amen. I'r weddi fawr iawn yna. Paul yn cael ei godi fyny wrth iddo fo weddio'r weddi yna, gweddio bob peth dros yr eglwys yma yn Effesus a hefyd drosto ninne, mae hon yn weddi i ninne hefyd. Felly cyn i ni ddod i weddio, newn ni ganu emyn ymhellach, rhif 325, mae'r Iesu'n fwy na'i roddion, neu ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd, o fewn ac o'r tu fas. Pob ffydd a dawn a ffurdeb, mi lefa amdani'n twy, ond arno'i hun yn wastad edrychau'n llawer mwy. 325. Iesu'n
yn fwy na'i roddion, mae ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl waith redoedd o'i fewn ac o'r tu fas. O ffydd a dawn a ffyrdeb i lef amdani'n twy, ond arno'i hun yn wastad edrach ein llawer mwy. Wel dwi'n eban wyli dyfnau mhennaid lawen hau, drwy'r cwbl gas i eto neu fydd gafau mwynhau. Pan elon twy yn eisiau, pan baddwy fi yn drist, drac a phwyf weled wyneb, siriolaf Iesu Grist. Gwch chi ni weddio, mi nawn ni fentro, nawn ni ganu Gweddi'r Arglwydd. Efo. I gloi y weddi yna. Gwch chi ni weddio. Ddiwein tad, yn ni'n diolch i ti bod gen ti fwy nag y gallwn ni ddychmygu na'i ddeisyfu, i'w gynnig yn yr hodd, yn rhoddion, yn bendithion i ni. Yn dy ras, yn dy drigaredd, yn dy gariad, yn y dyfnder ffydd sydd i'w gloddio yno ti, yn y gobaith sydd yn agor o'n blaenau ni Arglwydd. Ac Arglwydd, mi wnawn ni ddatgan y pethau hyn, datgan yn ffydd yno ti, ond ni'n datgan yn wyneb yr hyn sydd yn digwydd o'n cwmpas ni hefyd Arglwydd, yr hyn a welwn ni o'n cwmpas ni. Sef difrawder, rhyfeloedd, tristwch, newyn, clodi, ac anobaith Arglwydd. A da ni'n gofyn i ti faddau ni gael yn llusgo i lawr ac i llusgo i ganlyn y pethau hyn, i ddigalondy di, ddigaloni am yn sefyllfa'n hunain ac am sefyllfa'n heglwysi ni hefyd Arglwydd. Cynorthwya ni, godi'n golwg ata ti, i edrych hyd ata ti, yr hwn sydd goruwch a cywchlaw, bopeth arall sydd. Rhwng i'w awdur a pherffeithydd ein ffydd ni. Creawdwr ni, niachawdwr ni, yn gwaredwr ni, rhwng sydd yn gweithredu o'n plaid ni, ac yn sydd yr hoi holl egni a'i rym, y tu ôl i ninau, hefo'n gilydd yn ei eglwys. Arglwydd, helpa ni gael cip bain bynnag mor fychan ydi o, ar dy fawredd di dy hun, a mawredd y gallu yma, sydd ar waith o'n plaid ni ac yn yn plith ni yn Iesu Grist. Diolch i ti Arglwydd. Dy fod ti uwchlaw pob tywyllwch ac anobaith, a dy fod ti yn rhannu dobaith dy gariad a phopeth daionus sydd ei angen arno ni hefo ni yn Iesu Grist. Helpa ni ne, ni fod felly yn lampaid o leini, yn y llefydd yr wyt ti'n yn gosod ni i fod yr wythnos yma a phob amser. A dyn ni'n cyflwyno i chdi y rhai sydd wedi'w bwrw i lawr, y rhai sydd mewn anhawster ar hyn o bryd. Dyn ni'n cofio amdanyn nhw Arglwydd, sy'n perthyn i ni, sy'n ffrindiau ni, sy'n gyd aelodau a ni. Dyn ni'n cyflwyno nhw'n anwyl i chdi. Mewn ysbytai lle nad oes na lawer o'n weld Arglwydd, ac lle mae gofalwyr yn blinedig. Dyn ni'n gofyn i dy ras a dy drigaredd di fod yno hefyd, a dy nerth di yn amlwg iawn. Mewn ysgolion Arglwydd yn y cyfnod hwn, rhaid anarolwg, paratoi at yr Eisteddfod, dyn ni'n diolch i ti am hynny. Paratoi at aroliadau, yr holl bwysau amrywiol ma sydd,
Dyn ni'n gofyn am dy gynhaliaeth di iddyn nhw arglwydd. Ceraill yn ei gweithleoedd, dyn ni'n gofyn i ti arwain, cysuro a goleuo. Rhoi ni arweiniad ysbryd arglwydd yn heglwys ni wrth i ni'n ddisgwyl dydd y Pentecost hefyd a cael yn atgoffa o'r grym hwnnw a gafodd ei rannu gyda theglwys. Gafodd ei anadlu i mewn i theglwys wrth iddyn nhw'the. Gerdded i mewn i'w hetifeddiaeth a cerdded i mewn i'r bwriadau roedd gen i ti ar eu cyfer nhw i rannu dy newyddion da gyda'r byd ac i fod yn cyfrannu'r grym a'r nerth yma sydd ar waith yno ni, camlygwyd yn croes ac atgyfodiad ein harglwydd Iesu Grist. Arglwydd clyw ein gweddi ni, derbyn ni fel y gyryden ni, a dyn ni'n cofio heddiw am bawb eto sy'n brin o'n breintiau ni. Gad i ni fod yr rhai sydd yn debyg i chdi dy hun ac yn rhoi yn hunain dros eraill, styriol ohonyn nhw, yn cael y nerthu'n hunain i fedru rhoi i eraill ac yn dwyn yr holl nerth hwnnw oddi wrth i ti dy hun, wrth i ni gloddio amdano fo mewn gweddi, wrth i ni dy geisio di a'n holl nerth arglwydd, a'n holl enaid ac a'n holl feddwl, ac wrth i ni dy garu di a cheisio dy garu di a'n holl galon mwyn Iesu Grist. Rwy'n arroddodd batrwm o weddi i'w ddisgyblion, dwch chi'n unau felly gyd weddio, gweddi'r arglwydd. Ein tad yn y nefoedd, sanctaidd i'r enw, deled a dairnas, gweler da ewallus ar addaiar elan a nef. Roi ni heddiw ein baraf ein addiol, a maddau ni ein troseddau, fel yr ni wedi maddau i'r rhai a troseddodd yn ein herbyn, a phaid a'n dwyn i brawf, ond gwared ni'r ac y drwg, oherwydd aiddo ti yw'r ddairnas a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Oes e ddigon ohono ni yma, dydwch i ganu emyn fawreddog yma, mae'n dda cael ei chanu hi. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn meiddi angau hun, hynod fawr, yw y nawr, brenin nef a deiar lawr. Mae 3 pennill yma, rhif 323. Yn yr agwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn maeddi angau hun, anodd fawr i'r nawr.
faria, mawr yn dod I lan o'r bedd. Mawr iawn fydd efrywydd, anfatgyddir bethau cydd. Awr yw Iesu anau berson, mawr fel Duw a mawr fel dyn. Mawr a'i dygwch a'i hawddgarwch, gwyn a gwridog egailyn. Mawr yw ananef, ar ai orsaf cadarn gref. Rwan ta am ychydig, dewch I ni feddwl am yr mawredd yna. Be di'r peth mwyaf mawr y gwyddon ni amdano fo? Be di'r grym mwyaf mawr y gallwn ni ddychmygu felly? Ni feddwl, dewch gadael ychydig I chi feddwl am hynny. Feddwl am fawredd. Mawredd Duw. Mawredd Iesu Grist. Meddwl am y weddi yma. Ac fel y mae Paul yn gweddio am I ni fedru cerdded I mewn i'r mawredd yna, cael gafel ar yr hyn os sydd gan yr arglwydd i'w gynnig I ni. Mae weddi am fwy, yn dydi? Fel y byddwn ni'n gweld plant yn gofyn weithiau am fwy. Dyn ni'n meddwl am, dyn ni eisiau mwy o bethau. Fel dudodd rhyw fodryb wrthai, o'n I mewn cartref yn ymweld â hi, ac wedi i'w effeithio gan ddiffyg cof ac ati a dementia. Methu cael y brawddegau at ei gilydd, ond oedden ni'n gallu rhannu emyn a rhannu salm, ac hitha'n codi ei llaw I fyny a dweud, mae eisiau mwy o bethau fel yna. Mae eisiau mwy. Mwy o ddoethineb. Mwy o fewnwelediad. Adnabod mwy ar Dduw. Gorlenwi calonau hefo mwy o leini. Mwy o obaith. Deall mwy am rym anhygoel Duw sydd o'n plaid ni. Dyna mae Paul yn weddio amdano fo. Agor y meddwl, agor y galon, bod na fwy i'w gael. Dyna dy'r ymrhofiad I dwi'n meddwl wrth ddechrau mynd I capel. Ac wrth ddechrau bod ynglyn ac ysgol Sul a bod mewn oedfa. Aros yn y fan honno ac yn disgwyl am fwy mewn gwirionedd. Meddwl, mae fwy iddi na hyn. Mae fwy nac mae'r chwarae teg i'r gweinidogion am rannu. Oedden nhw'n rhannu, ac oedden nhw'n rhannu i'n meddwl fel y gyroedd ar y pryd. Ond fe oleuodd Duw yn meddwl I un tro, I mi weld y mwy yna. Oedden ni'n gwybod bod yna fwy i'w gael. Oedden ni'n geisio fo, ac mi oleuodd Duw yn meddwl i'r holl fawredd yna I ddechrau gweld bod yna fwy yn wir iddi hi. Ac i'r ffydd Gristnogol ac i'r hyn os mae'r arglwydd ni rannu hefo ni, mae'r rhannu fo'i hun. A fod i'r peth mwyaf mawr ynddo fo'i hun. A fod i'r grym mwyaf mawr yma hefyd sydd o'n plaid ni. Ac da ni wedi bod dros wythnos Cymorth Cristnogol yn meddwl am yr argyfwng hinsawdd, yn meddwl am deuluoedd pobl fel Jessica, a'r hyn yma newyn ac ati ni achosi iddi hithe. Mae ganddi hi morch ychydig, yn does cyn lleied sydd ganddyn nhw, yn crafu byw.
A dyn ni'n cael yn galw i rannu yn hadnoddau ni'n ac i weithredu o'i plaid nhw. Ac i gasglu ac i fod yn cofio amdanyn nhw ym mhob ffordd a cofio'r hyn sydd y tu ôl i'r diffyg yna sydd ganddyn nhw hefyd. Mae hi'n gwybod bod yna fwy i'w gael. Mae hi'n gwybod bod yna bobl eraill yn mwynhau sefyllfa gwell, yn dydi? Geto, mae rhywun yn gweld y fath lawenydd yn ei plith nhw. Llawer o'r rhai dyn ni'n gweld ac yn cael ei rhannu hefo ni'n gymeriadau drwy storiau cymorth Cristnogol yn wragedd ac yn wir cryf iawn ac yn wragedd ac yn wir o ffydd sydd â hynny yn eu cynnal nhw. Ond meddyliwch am y rhai enillodd yr euro millions yna, dydd o blaen. 184 o filoedd, 257 pint, dwi'n neud o fyny rwan, 346 a 10 ceniog. Wedi'w roi iddyn nhw. Ddim syniad be wneud efo fo. Be ydych chi'n neud efo hynny i gyd? Mae o'n fwy nac y gallen nhw fod wedi i ddychmygu byth yn dydy na i ddeisyfu byth. Y mwy na mae neb isio o gwbl. Mae o gymaint a GDP lot o'r gwledydd yma i cymorth Cristnogol yn gweithio ynddyn nhw. A wedi cael ei roi i'r un cwpl yma. Mae o'n ddarlun, dydy, ddarlun o'n byd ni fel y gymau o. Ond mae o'n ddarlun hefyd o'n sefyllfa ysbrydol ni. Mae yna fwy i'w gael, felly. Mae yna fwy o fendithion i'w gael. Mae yna fwy o fendithion ysbrydol i'w gael yng Nghrist nac y gallwn ni ddeisyfu na'i dychmygu byth. Mae yna fwy i ddal gafel ynddo fo. Ac mae'r grym yma sydd ar waith o'n plaid ni'n yn yr eglwys yn anhygoel ac yn fwy nac y gallwn ni feddwl byth amdano fo hefyd. Wrth i ni feddwl am y grymoedd yma a'r pethau dyn ni'n ei gweld yn byd ni, a pethau ddylen tynnu ni at Dduw, a pethau dylen atgoffa ni ohonyn nhw. Oedden ni noson o'r blaen yn meddwl am y grym creadigol Duw. Grym yna sydd ar waith yn creu harddwch, yn creu grymoedd hefyd yn byd ni. Sy'n ond rhaid i ni ystyried y lili, nag oes mae Iesu'n gofyn i ni ystyried y lili. Edrychwch ar y lili na sut mae hi wedi cael ei gwisgo. Mor rhyfeddol ydy hi yn ei gwneuthuriad. Mwy rhyfeddol na dim byd arall gallwn ni greu. A gall hyd yn oed Solomon fod wedi i ddyfeisio a'i lunio a'i wisgo yn ei holl gyfoeth. Mor rhyfeddol. Meddwl am structure, gwneuthuriad y blodyn yna. Ydych chi'n rhyfeddu jyst yn edrych arno fo gwahanol rannau sydd iddo fo. Y paill, y petalau, yr holl fecanwaith sydd i mewn yno fo mwyn gwneud yr hadau wedyn cael ei feillio a gwneud yr had. Holl gymhlethdod yna sydd ynddo fo. Ac eto, o'n i ddylau'r pethau yma, o'n i ddylai yr fath harddwch, y fath greadigrwydd naturiol, fod yn deud wrthon ni, wel, am peri bod ni'n rhyfeddu, mae Duw ar waith tu ôl i hwn. Mae o'n peri i rai ohono ni rhyfeddu, dydy. Rhai ohono ni sydd â llygaid ffydd i weld hynny yn yr hyn dyn ni'n weld o'n gwmpas ni. Ond di pawb ddim yn ei weld o. Di pawb ddim yn gweld y grym creadigol anhygoel yma ac yn rhoi gogoniant i Dduw. Mae Paul yn sôn wrth siarad efo'r Rhufeiniaid, mi ddylen ni fod yn ddi-esgus. A ni'n gweld, mae pethau mae Duw wedi'w creu o'n cwmpas ni. Mae'n amlwg i'r llygad mae fo sydd wedi bod wrthi, bod yna luniwr yn y fan yma, bod yna rym creadigol ar waith. Ac mae hwnnw ar waith o'n plaid ni. Ond dyn ni ddim yn ei weld o.
Mae yna rymoedd forces of nature. Mae yna ambell un yn cael ei ystyried yn force of nature, yn does? Mae yna rymoedd ar waith yn y myd natur, yn wyntoedd, yn ddeiar grynfau, yn volcanos, llosg fynyddoedd, yn hurricanes a thornados. Rym sydd yn gallu achosi difrod anhygoel hefyd oherwydd yr grym yna. A phe bai gen i unrhyw syniad am be fyswn ni'n sôn, mi fyswn ni'n sôn am yr grymoedd ffisegol yna. Fundamental forces of nature. 4 ohonyn nhw ac maen nhw'n chwilio am fwy fyth yn yr moleciwlau yna a'r atomau yna sydd yn cael eu cylchdroi o gwmpas yr Hadron Collider o dan y ddaear yn lle bynnag y mae o. Chwilio am y grymoedd sydd ar waith yn yn byd ni. Ac mi ddyle'r grymoedd yma i gyd fod yn datguddio Duw i ni. Ond dyn ni ddim yn gallu i weld o. Heb llygaid ffydd a heb fod yn meddwl ni wedi oleuo gan Dduw. Ond y mae o yn dewis datguddio i ni y grym yma. Grym anhygoel yma. Dyma'r un grym ac sydd ar waith yng holl rymoedd y byd. Grym creadigol Duw. Grymoedd natur sydd yn amlygiad o hynny. Yr un grym ac sydd ar waith ac a gododd Iesu o farw yn fyw eto. A thrawsffurfio, a thraws newid, ac ail greu yn ogystal. A dyna sut mae Duw yn dangos i'r byd. Dyna'r ffordd mwyaf amlwg na'r lili yna. Ac unrhyw beth sydd wedi'w greu er bod hynny'n anhygoel. Mae'r grym gododd Iesu yn fyw, o farw yn fyw, yn amlwg, ac yn dweud ynglyn â Duw ei hun, a'i natur tuag atom ni, a'r cariad yna sydd y tu ôl iddo fo yn rhannu'r grym yma hefo pob un ohono ni'ne. Medde'r ysgrythyr wedyn ynglyn â'r grymoedd yma i gyd. Wrth siarad efo'r Hebreaid, mae'r awdur yn sôn yn y fan honno am Iesu Grist. Disgleirdeb gogoniant Duw, stamp i sylwedd ef arno, yn cynnal pob peth a'i air nerthol. Dal pob peth at ei gilydd. Ac y mae o'n eistedd ar fawrhydi, y ddehulawr mawrhydi yn yr uchelder. Mae ono wedi'w ddyrchafu o'n plaid ni'ne. Medde Paul wrth yr Colosiad, ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. Meddyliwch am yr peth mwyaf cry y gallwch chi i gael mwyn sticio bethau at ei gilydd. A lluosogwch o. Wrth gant, wrth fil, wrth filiwn. O weithiau a mwy. A dyma'r hyn sydd yn cynnal pob peth at ei gilydd. Yn peri bod pob peth yn cyd sefyll, yn dal i fynd, yn cael ei gynnal. Y grym sydd y tu ôl i bob peth. Y super gliw yn y greadigaeth ac yn y bydysawd. A'r grym yna ar waith, dyna sy'n anhygoel, y grym yma ar waith o'n plaid ni'ne hefyd. Felly mae o'n rym, dydy. Rym sydd yn cael ei amlygu yn atgyfodiad Iesu Grist. Yn rym sydd ar waith o'n plaid ni'ne. Ac y rym sydd yn gallu trawsffurfio popeth. Newid pob peth. Dyn ni'n meddwl yn aml, wel, felly mai. Felly bydd hi, os na newidydd hi. Ydy'r add-on wedyn ar y diwedd. Wel, dyma'r grym sydd yn gallu newid pob peth. Sydd wedi newid pob peth. Ac sydd yn dal i newid ac i drawsffurfio. Ac yn dal ar waith yn ymplith ni'ne. Dyn ni'n cofio am yr Ukraine.
blodyn ar hael yn dydy yn symbol y wlad honno. Wlad gynhyrchiol ffrwythlon honno. Rhyw ffarmwr ar y teledu yn noson o blaen yn gofidio, yn poeni, wedi'w dristau yn meddwl nad oedd i gynheuaf o mynd i gael i allforio i bobl oedd mewn angen eleni. Bod i ddim posib oherwydd bod yr porthladdoedd wedi'w chwythu a chwalu. Y fath gyfoeth sydd ganddyn nhw i'w rannu a'r fath ddinistr sydd yn digwydd yno ar hyn o bryd. Ond ni'n meddwl am y blodyn yr hael yna. A mae o'n flodyn sydd yn llawn hadau pan mae hwnnw'n cael ei ddatblygu. A'r fath egni sydd yn y blodyn yna. A mae o'n troi yn hadyn. Cynhadyn sydd yn rhoi bod eto i flodyn newydd eto. Mi fydd y wlad honno eto yn codi ar ei thraed. Yn bydd, ni'n gweddio bydd hyn wan yn dod i ben yn fuan. Yr erchylltra yma, yr gorffwyllter yma, yr dinistyr anhygoel yma. Yn gwybod y gallan nhw fod yn cael ei trawsffurfio eto. Ni'n gweddio bydd Duw ar waith yn ei plith nhw'n trawsffurfio'r hedyn yna. Yn flodyn newydd llawn eto. Dyma'r grym sydd ar waith yn eglwys yr arglwydd Iesu Grist. Mae yno yn ryw craen. Mae yna adeiladau wedi cael ei bomio os da ni'n poeni am yn siling yn y fan yma. Mae yna silings, mae yna doiau, mae yna eglwysi wedi'w chwythu allan yn y fan honno, does? Wedi'w bomio. Ac angen i ailadeiladu ym mhob ffordd yn gorfforol ac i gasglu bobl yn ôl at ei gilydd, ond sydd eto ar waith drwy bobl yr arglwydd Iesu Grist yn y fan honno. Ac mae meddai Paul yn ei benod fawr sy'n sôn am yr Atgyfodiad. Mae o fel yr hadyn yna sy'n cael ei blannu'n y ddaear ac sydd yn dod ac yn blodeuo eto. Yn newid o fod yn un peth i fod yn rhywbeth gwell a mwy. A dod â gobaith i bobl eto. Pan mae'n cael ei osod yn y ddaear, mae'n driennus. Ond pan bydd yn codi, bydd yn ogoneddus. Mae'n cael ei hau mewn gwendid, ond bydd yn codi mewn grym. Felly mae o'n sôn mewn hadyn. Felly mae o'n sôn amdano ninne hefyd. Nid amlygwyd eto beth a fyddwn, medda fo. Oherwydd mi fyddwn ninne yn cael yn bendithio hefo'r un corff gogoneddus, yr un bendithion tragwyddol o fywyd i barhau ac yma Iesu Grist wedi'n bendithio ag ef. Bod i'r blaenffrwyth, bod i'r un sydd wedi mynd, wedi cael ei ddarostwng ar yn rhannu, yn driennus drosto ni, wedi groesoelio ac wedi cael ei godi i fyny yn ogoneddus hefyd o'n plaid ni. Felly, dyma'r grym sydd yn codi, yn gwedd newid ac yn gogoneddu i gyd ar unwaith. Ac mae'n rym sydd ar waith o'ch plaid, chi a finne. Dwi'n meddwl bod ni wedi dechrau sylweddoli maint a dyfnder a hyd a lled y grym yma. Mae'r un mor fawr a chariad Duw ei hun. Duw cariad yw. Duw grym cariad ydyw. Lle bynnag y byddwn ni roi hwnnw ar waith ac yn dangos cariad tuag at yr arglwydd Iesu Grist yn plith ni ac mwyn eraill, mae'r grym yna yn dod yn fyw, ydy? Ac yn gwneud gwahaniaeth ac yn trawsffurfio sefyllfaoedd. Ch'n ni gofio amdano fo, dwch i ni fyw yn ei oleini fo yn wir. Dwch i ni beidio tristau a dwch i ni orfoleddu mwyn Iesu Grist. Amen. Amen. Felly, nawn ni air bach o weddi cyn i ni ganu
am yr un sydd yn fuddigol ac am y grym yna gurodd angau ac sydd yn cynnal ninnau. Ddiw ein tad, agor ein llygaid, agor ein calon, gad i ni wybod dy rym di ar waith o'n plaid ni. Gad i ni gyflwyno, Dad, yn gwendid ger dy fron di, a derbyn o'th nerth di, yn llesgedd arglwydd, a derbyn o'th fywyd a thegni di dy hun, yn methiant arglwydd, a derbyn o'th gyflawnder ath berffeithrwydd, ath gyfiawnder di dy hun. Popeth sydd yn dda, popeth sydd yn cynnal, popeth sydd yn rhoi gobaith. Gad i ddod gael ei ddwyn yn fyw, yn bywydau ni, ac yn cymdeithas ni hefo'n gilydd fel dy bobl. Mwyn newid y byd arglwydd a trawsffurfio y man yr wyt ti wedi'n gosod ni fod, clod ac ogoniant i ddenw. Amen. Gawn ni ganu felly rhif 564 i gloi'n Oedfa. Mae Iesu'n fuddigol. Yn ddatganiad felly. I ddatgan yn wyneb unrhyw beth sydd yn dod i'n herbyn ni. A'i bobl gaiff fyw yn fwy na choncwerwyr drwy gariad mab Duw. Profi gorthrynder neu newid neu gledd, does ball ar y cariad a gorodd y bedd molwch ef. Molwch ef mae'r gad wedi troi, mae'r gelyn yn ffoi, a Iesu'n fuddigol a'i bobl gaiff fyw yn fwy na choncwerwyr drwy gariad mab Duw. Cofio am y grym na a gurodd angau ac sy'n ein cynnal o hyd. 564. Mae Iesu'n fuddigol a'i bobl gaiff fyw yn fwy na choncwerwyr drwy gariad mab Duw. Profi gorthrynder neu newyn neu gledd, does ball ar y cariad a gorodd y bedd. Molwch ef, mae'r gad wedi troi. Molwch ef, mae'r gelyn yn ffoi. Mae Iesu'n fuddigol a'i bobl gaiff fyw yn fwy na choncwerwyr drwy gariad mab Duw. Dachryn marwolaeth, pechu ein byw, erlid a diafol, mae'n oddfa gan Dduw. Cymaint temptasiwn, dan taethion y byd, mae'r grym gurodd angau'n ein cynnal o hyd. Molwch ef, mae'r gad wedi troi. Molwch ef, mae'r gelyn yn ffoi. Mae Iesu'n fuddigol a'i bobl gaiff fyw yn fwy na choncwerwyr drwy gariad mab Duw. Ni allyn dim heddiw nac eto i ddod, nac uchder a dafnder, nac un peth sy'n bod. Fydd ein gwahanu na meddwl ein dwyn, o gyrraedd glas Duw, roi sa'i fab ein mwyn. Molwch ef,
Mae'r gad wedi troi. Malwch ef, mae'r gelyn yn ffoi. Mae Iesu'n fuddigolau bobl gaeth fyw, yn fwy na choncwerwyr drwy gariad mab Duw. Wch chi ni rannu'r fendith efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen. Diolch yn fawr iawn. Ewch o ma. Wel eich wedyn. Dwi'n meddwl am Gareth. Ewch o ma, wel eich wedyn. Dwi'n dan o'n gorau mynd i Gaerdydd. Ie, ie. Fel am setlo. Na, o'n i'n dweud beth am Margaret, oedd Margaret wedi dweud dim ots gyda'i lle.